Sejahtera kepada semua murid-murid cikgu. Oke, minggu lepas kita sudah belajar pola ayat. Ya, cikgu sudah suruh kamu menulis nota pola ayat. Oke, kita imbas kembali pola ayat. Pola ayat di dalam bahasa Melayu adalah corak struktur ayat yang menjadi pembentukan dalam sesuatu ayat, ya. Dia ada 4 pola ayat. Yang pertama adalah FN tambah FN ataupun frasa nama tambah frasa nama. Yang kedua, frasa nama tambah frasa kerja, FN FK. Yang ketiga, frasa nama tambah frasa adjektif, FN tambah FN. Dan yang terakhir adalah frasa nama tambah frasa sendi nama, FN tambah FSN. Ya, oke, baik. Cikgu mau ajar kamu bagaimana kaidah untuk mengenal pasti pola ayat. Di dalam soalan berbagai-bagai variasi yang kena tanya nanti. Oke, sama ada dia bagi tahu kamu, dia bagi satu kenyataan ayat dan kamu akan tulis pola ayat tersebut, ataupun dia bagi kamu contoh pola ayat dan kamu menulis ayat berdasarkan pola ayat tersebut. Oke, jadi cikgu mau ajar kamu bagaimana untuk mengenal pasti pola ayat di dalam sesuatu ayat. Yang pertama sekali adalah mesti kenal pasti ayat dasar ataupun ayat inti. Ayat dasar ataupun ayat inti, ya. Ayat dasar ataupun ayat inti. Dengan cara membuang kata penerang dan kata keterangan. Itu cara dia. Di dalam soalan, oke, soalan berbentuk dia akan bagi kamu satu ayat. Ayat tersebut ayat majmuk. Biasanya bila ayat majmuk agak sukar untuk kamu nyatakan jenis pola tersebut. Jadi ayat majmuk tersebut kamu mesti cari ayat dasar ataupun ayat inti dulu. Oke, cara mau tahu ayat tersebut ada ayat majmuk ataupun ayat tunggal ataupun ayat dasar. Ayat majmuk ada penerang ataupun ada keterangan. Ya. Oke, cikgu bagi satu contoh. Cikgu bagi satu contoh. Oke. Contohnya, pemain yang lincah itu akan mewakili pasukan JDT pada musim depan. Oke, kamu tengok di sini. Ya, kamu tengok di sini. Di manakah ayat yang menunjukkan ini adalah ayat majmuk? Cari ayat tersebut. Oke, yang ini merupakan pancangan komplement, ayat pancangan komplement. Ya, ayat pancangan komplement. Maksudnya Y yang ini menunjukkan bahwa ayat ini adalah ayat yang dipancangkan ke satu ayat. Maknanya dia mempunyai dua ayat. Yaitu pemain yang lincah itu akan mewakili pasukan JDT. Ayat yang pertama di sini adalah pemain itu akan mewakili pasukan JDT. Ini adalah ayat inti. Ayat yang paling utama. Maksudnya inti adalah ayat yang utama. Oke, ayat yang kedua, pemain lincah itu. Itu ayat yang kedua. Ayat yang pertama, pemain itu akan mewakili pasukan JDT. Inilah inti bagi ayat majmuk ini. Jadi bila kita sudah dapat
Oke, dia punya ayat inti yaitu pemain itu akan mewakili pasukan JDT, maka kita sudah selesai satu langkah. Oke. Langkah yang kedua adalah kenal pasti subjek dan predikat. Ya, kenal pasti subjek dan predikat. Oke. Subjek dan predikat ini juga tidak mau ulas lagi sebab kamu sudah tahu macam mana bentuk subjek dan predikat. Tapi cikgu mau bagi contoh, satu contoh. Kita ambil contoh yang ini. Oke. Pemain itu akan mewakili pasukan JDT. Oke, yang mana satu? Subjek, yang mana satu? Predikat. Subjek adalah yang ini, pemain. Ya. Pemain itu adalah subjek. Pemain itu dari sini ke sini. Pemain itu akan mewakili JDT ini daripada sini sampai ke sini. Ini adalah predikat, P-R-E-D-I-K-E-T, predikat dan subjek. Subjek pemain itu dan predikat akan mewakili pasukan. Oke, lepas saja kita dapat mengenal pasti subjek dan predikat, yang ketiga adalah kita mesti kenal pasti inti frasa. Maksudnya inti frasa dia ada frasa nama, frasa kerja, frasa adjektif, dan frasa sendi nama. Ada 4 frasa. Kenal pasti frasa dia. Macam mana untuk kita kenal pasti frasa? Adalah berdasarkan penentuan langkah yang kedua, subjek dan predikat. Oke, bagi satu contoh. Kita ambil contoh yang sama. Oke, subjek pemain itu. Predikat akan mewakili pasukan JDT. Subjek dan predikat ini kita sudah cari di langkah yang kedua. Jadi langkah yang ketiga adalah bagaimana untuk kita mengenal pasti inti frasa tersebut. Oke, tengok di sini. Inti frasa tersebut yang pertama adalah sudah tentulah pemain itu. Pemain adalah apa? Pemain adalah orang yang memainkan sesuatu pasukan. Jadi ini frasa nama. Oke. Akan mewakili pasukan JDT. Selepas saja frasa nama, dia ada sini kata bantu. Kata bantu tidak boleh dikategorikan sebagai frasa inti, ya. Akan mewakili pasukan JDT. Mewakili, tengok mewakili ini. Perkataan mewakili kata kerja. Jadi apabila di sini kata kerja, sudah tentu ayat ini menunjukkan inti frasa kerja, FK. Jadi ayat ini berpola frasa nama tambah frasa kerja, ataupun FN tambah FK. Oke. Dan langkah yang terakhir. Oke, langkah yang terakhir yang cikgu sudah sentuh tadi, langkah yang terakhir adalah hanya golongan kata utama menjadi kata inti. Oke, yang keempat hanya golongan kata utama menjadi kata inti. Kata tugas yang cikgu sudah nyatakan tadi, kata tugas tidak boleh menjadi kata inti. Contohnya tadi. Oke, cikgu sudah bagi contoh tadi. Pemain itu akan mewakili pasukan JDT. Kata inti adalah mewakili pasukan JDT. Akan tidak, bukan kata inti. Akan adalah kata tugas. Kata tugas selain daripada akan, kata tugas tergolong dalam beberapa golongan lagi, yaitu kata
bantu, kata hubung, kata pemeri. Biasanya kata pemeri ini lah banyak di dalam ayat. Kata pemeri bagi contoh ialah dan adalah. Amin adalah seorang guru yang rajin. Ya. Tempat itu adalah kawasan yang berbahaya. Nah, itu adalah dan ialah adalah kata pemeri. Oke, setakat itu saja PDPR hari ini. Cikgu harap kamu dapat paham apa yang cikgu sampaikan. Jadi cikgu mau kamu baca balik nota yang cikgu sudah bagi kamu, dan kamu buat latihan yang cikgu bagi dalam WhatsApp group.